Attenda un momento. Chi è Boh, Musico Ari Bonan Amigolas Vesperan. Vi parolas mi sonas drumon. Mi preferas che vi parolas. Eble, eble. No, mi ne successis la resumo. Mine. Ah, viene successis, leghi l'articolo. Ne, ne, ne. Mi fa mi faris afferroi en computilo kun ge amicoi. Ah, yes. Ah, dove ne havis tempo? Mi avevi tempo, yes. Bella Eble, unghia, bella mi unghia. Mi avevi tempo. Yes. Vi Oddio, mi estas. estas multa e da ora ne è in Mi computilo. comprenas che vi estas malbona lernanto, yes, che vi devas studi pli multe, yes. Ne gravas, vi povos fari venon foje. Ĉar mi opinias che ci vespere malfacile ni sukcesos legi, resumi kaj priparoli sull'articolo de Mustafa Resulovic. Chi estas interesa articolo pri la tago della unuginta in azioi. Estas pripenso sulla funzio della unuginta in azioi. Che chiui eble ne faras la funzion pro kiu ili naskiĝis. Fakte, en la okaze de la milito en Bosnio, la unuiĝinta in nacioj ne funkciis tre bone. Kaj en tiu ĉi artikolo la verkisto Mustafa Resulovic faras riflexion sur tiu afero. Char mi eble anche a vi memoras che dum la terura situazio en Srebrenica la militisto de Olando, kiu estis proksime alla mortigado de multe de bosniakos bosniakoj, jes, e di ili restis sen fari ion por la popolo chiu estis mortigita. E tiu ci la opinio de Mustafa estas che en la milito de Bosnio estis interesitai la soldatoi de Usono. Kaj ankaŭ Britujo, kaj ankaŭ Italio. Do estis la soldatoj de NATO, kiu eble havis interesojn en la situacio farita de Serbio. Eble tiu ĉi povas esti opinio. Che oni povas diri che kio estas giusta, che oni povas diri che ne estas giusta. Se eble in tiu caso effettive
la soldato i chi questi sulla campo de Milito estis de un parto chi estis interessita ella Milito. Che la demando che un faras la verchisto estas. Esti au ne estis? Au ne esti? Kio estas pli bone? Estas pli bone havi unuiginta in nazioin au ne? Kai ili opinias che tiu ci organizajo ne estas utila por solvi problemoin della mondo. Speciale dum la tago de la tago della unuginta in nazioi char estis naskiĝtago el dum la milito en Bosnio eble quindec iaroi. La verchisto parolas pli la ora jubileo della iunuginta in azio. Che tiu ci compreneble estas situazio chiu estas ne bona por consideri bone la unuginta in nazioi. Char ili ne estis utilai por halti la siegion kai ancau la invado della Bosnia fare de Serbio. Yes, mi vidis anche l'articolo chi un l'articolo chi un sendis Anita pri Mladic kai Karadžić chi un eble vi memoras dum la milito. Mladic ca estis la generalo kiu faris la mortigado de Srebrenica kaj Karadžić estis la politikisto, la prezidanto della Bosnia Serba Respubliko. Kiu faris kiu kiu estis en la kiu estis estro de tiu lando dum la milito kaj ankaŭ devis fari juĝadon pri la c'è la iugeio della raitoi de homoi in mio opinias en Laia che questa surbo de Nederlando en chiu estas la iugeio pri la lacrimoi contro la Omaro. Bone. Ciu io e vi povas diri ion pri l'articolo di Mustafa Resulovic. Istruisto Maurizio, mi scribis malgrandan resumon.
Ege bonege. mi comprenas, mi comprenas iom. Mi opinias che gi sufficios, jes. Mi usis tradukilo. Mi usis tradukilon. Bedaŭrinde. Mi usis tradukilon, Giuliano, tradukilon. Tradukilon, yes. Memoru accusativo. Mi vidas che ci vespera estas nur mi. Mi, vi, kai ideris. Au estas aliai. Mi ne vidas memoru. Mi estas Ah, bonan ankaŭ vesperon, eh. bonan vesperon. Ora mi spero anche Anche io. mimosa mi pensas. Yes? Mi ne vidas mimosa. Tu estas mimosa? Bonan vesperon. Oh, bonvolu paroli, mimosa. Buon vesperon. Ci vi successis, leghi, cai compreni l'articolo? Yes, mi legis kai comprenas l'articolo. Comprenis, comprensis. Comprenis. Yes. Yes. Kiun vi opinias pri l'articolo? Ĉu la unuiĝintaj nacioj estas utilaj ankoraŭ, en via Mi opinio? pensas la nuiginta in azio in esta sutila. Ne estas utilaj. Yes. Yes, estas organizaĵo ne utila, en via opinio. Kaj kion mi opinias, Giuliano, pri la unuiĝintaj nacioj? La unuiginta in azio mi pensas che G ne havas successis. Ne havas successo. Ne havas successo. Ne havas successon accusativo, Giulia. Successo. Successon. Ne havas successon. Yes. Plenumi sian taskojn. Sia in tascoin. Plenumi sia in Sian tascoin. taskojn. Ne. Taskoin, plenumi sia in Sian taskoin. taskojn. Accusativo estas bona vero por vi. Yes. Anita, che ho mi opinias pri l'articolo? Mi opinias che unuiginte in nazio in esta sutila anche mi opinias tion Yeah. ci Yeah, anche un tiel mio opinione tiel yes. Yeah. e mi opinias che ofte mi scribis privatai civitanoi en asocio anstataŭas la ŝtaton. Yes. Compreneble, vi opinias che vi ne credas en la stato, do vi malpli pena per opinias che organizita gli stati estas bona afero, compreneble. Yes, mi comprenas. Oni povas diri tion, char ni vidas tutte la tuta tempon che la ofte la privata i civitanoi anstataŭi Stato, anstataŭas in yes. tre Stato. grandan yes, in tre malsamai afferoi, in tre Yes. malsamai afferoi. Kai Mimosa, che ho mio finias Ancaŭ dum la milito, ancaŭ dum la milito, perdono, ancaŭ Ah, dum la yes. milito. Mimosa, ci volas diri al ni via opinion?
A proposito di Prichio, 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 Prichio. Più l'articolo comprenebbe, più l'articolo. L'aver chisto parolas della ora jubileo. Estis quindec chiaroi che la uniginta in azioi naschigis, cai tiam li scribis l'articolo, cai malgrau tio. Maurizio, perdono, perdono, mine pensas quindec chiaroi, char li scribis ancau l'organizo e il commensai quardec quin, mi opinias, minnau sent quardec quin. Yes, l'articolo estas de mi vidas. Minnau sent naudec kvar. Yes. Quardec nau. Do. Prescau quindec. Do estas Ne? yes, l'articolo estas 1900 naudec quar. Yes. Do estas Sed. Estis preskaŭ kvindek jaroj che la unuiĝinta nacio naskiĝis. Do El minna ausent chiam la unuginta i nazioi naschigis? Chi al 1900, guarda qui. Guarda qui. do gis minna ausent naudec var anestas quid Guardec nau. Guardec nau. Now. Mi opinias che quin dec jaroi l'autoro volas diri alia afero. Bene, renconte al sia ora jubileo. Ora jubileo. Yes. La ora jubileo estas quinde chiaro. Perdono. L'articolo comenzas. L'organizo de unuiginta in azioi renconte al sia ora jubileo trovicias antaŭ la demando esti aune esti. Do, ancora un ujaro che hai posto la unuginta in azioi estos farinta la oran jubileo. Mi credas che tion volis diri la verchisto. Buone, Pardonami, perdono. Buon volo d'aurighi vian opinia. Mi pensas che la unu giuntai nazioi ne plenumis sian tascon protecti la pace e sicurezza nel mondo. Ah, bon. Do via vi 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 estas vi accordas la opinion de la verchisto anche la verchisto opinias che la uniginta in azioni ne plenumas la taskon Yes. pro quo illi naskigis, yes. Bone, Giuliano, bon volu leghi via in resumo. Occase della tago de uniginta in azioi, revenas la demando pri la gravezzo de giarolo. Yes. Nuntempe la uniginta in azioi. Giuliano, estas unuiginta in azioi. Do mi opinias la gravezzo de ilia rolo. Cioè, estas plurala. Ne gia, sed ilia. Ah. Unuiginta in azioi estas pli ol unu.
Ilialo. Ah, ok, yes. Lui, nun tempe la unuiginta in azioi, mal successas plenumi sia in tascoin. Yes, comprenibile. Yes. Se desti si Nun interessa. tempe, nun tempe. Nun tempe odiau, nun tempe Ah, odiau. yes, sed laudoro parolis pri en 1900. Mi credas, Anita, che la situazione estas shangita. Yes, compreneble. Pardono. Che la pripenso della verchisto estas ancaŭ pri la naziaj soldatoj kiuj devas fari da fa, fari fari la da, la pazigistoj della situazione. Char en 1956, dum la Angla Franza Israela aggressa contro l'Egittio, la soldato i nestis de Usono, au de Britujo, au de Franzujo, au de Rusujo. Ili estis de aliai, de la iai statui. In occasione della milito in Bosnia, la soldato estis de Usono, che anche de Italio, che della NATO, comprenibile. Mi credas che l'aver chiesto volis dire che la ne plenumado della tasco de unipinta in nazioi estis ancau pro la uso de soldatoi kiu estis de grandai statoi kiel uso no compreneble. Bone, Giuliano Daurigo vi hanno risposto. Interne la unuiginta in azio in estas verai visiuloi kai creintoi capablai solvi problemoin. Yes, Kiel. Mi pensas char Estis specialai interesui Speciale, speciale. e la grandai superpotenzoi. Yes, comprenebre. Che la interesoi estis apartai. Ciu granda stato avis apartan intereson. La uniginta in nazioi ne plenumis la taskon, comprenebre. Char la patro de mia edzino ciam diris che contrau la forto la raito ne valoras. Contrau la forto la raito ne valoras. E ni povas vidi anche hodiaŭ tia vero dum la milito en Israelo contrau Palestino. Vi povas havi la tutan rajton kiu mi volas, sed vi ne havas forton, vi ne povas kontraŭiri la forton, kompreneble. Kion vi opinias, Giuliano? Mi estas d'accordo, come si dice? Chi è l'onidiras? D'accordo.
Mi accordas, mi accordas. Accordas, accordas, accordas. Yes. Yes, eble vi conas l'aneddoton de Fedro, kiu estis anedotisto de lingvo en latina lingvo. Li faris anedoton, scribis anedoton nomita Lupus et Agnus, kiu estas lupo kaj Sciafido. Ci vi conosci? Mi ne memoris, Lupus giuste memoras. et Agnus. In Yes, lingua dell'agnello. Lupus et Agnus. Ci vi ne conosci? Mi ne Estas memoras. fama aneddoto. In tiu ci aneddoto, lupo staras supre en rivero, kai sciafido estas malsupre. Kai la lupo diras alla sciafido: vi malbonigas mian akvon. Kai la sciafido diras: mine povas malbonigi vian akvo, char mine estas supre, mi estas malsupre. Kai poste la lupo diras: vi parolis malbone pri mi lastiare. Kai la sciafido diris: Mine estis naschigita lastiare, mi naschigis nur de malmultai semainoi. Cai la lupo diras: ne gravas, mi mangias vin ciel. Tiu ci estas l'aneddoto de Fedro. Chi vuole fare per forton, ne besonas resonoin. Chi vuole fare per forton, faras per forton, simple, sen multe da paroloi, comprenete. Bene. Buon volo da Uribi la Vian Lego, Giuliano. La organizo de Unuiginta in Nazioi estas copio de siei iom pli ol 118 membrostatoi. Yes. Mi ne comprenas? Ne povus solvi. Ne povas solvi. Ciui stato ne povas solvi problemi. Yes. Malgrado la multenombra la multenombro della statui. Yes. Pardono, chiamami parola, vi comprenas min? Yes. Yes. Circa. Circa un attorno. Se Fresco. Se io ne estas clara, bonvolu diri al mi, se mi ne comprenas che mi diras. Bene, Yes. ciu havas alion diri al ni, Giuliano, au leghi, devia resumo. Mi legas.
Yes, bon volu daurigi la lego. Estas pli facila legi. Estas pli facile. Estas pli Estas pli facile. facile legi. Yes. Bon volu legi. La charto de unuiginta in nazioi estas reliefigita sia decido faligi existantain dictatorezzoin. Yes, malfacila fraso la che on vi scrivi, yes, estas Traduchilo, yes. scribis. Mi demanda se vi comprenis Mi la scrivis in signifon. itala lingvo, traduchilo, faris laboron. Yes, certe vi scrivis in itala lingvo. Chi non vi comprenis dell'articolo? Yes, mi Dovi pensa. leggi che comprenis, che leggi l'articolo. Buone. Uno Yes. è la plei bona in momento i de unigita in nazioi esta estis sia interveno dum la Anglo Franza Israela agreso contra Egipto el 1956. Egiptio, Egiptio, E Egiptio, Egiptio. Egiptio. Estis traduchilo. Infatti era una battuta, non fu un buon momento. Anita, parole esperanto. Estis l'autoro scribis la brila momento sed estis mi ne scias in kia maniera, in kia maniero oni povas traduki. Umoraggio, battuta umoraggio. Umoraggio? Ah, Umoraggio. yes, umor. Umoro, Umoraggio. umoraggio. Yes, Buone, danko. buone. Iru? Giuliano? Oh, Iru, yes. Iru, Iru. Comence oni pensis che uno trupoi consistas el soldatoi e la grandai superpotenzoi ne povus esti neutralai pro specialai interesoi. Yes, do el ne estus desirindai. Ne estus desirindai est, estis ne, ne, ne estis ne, ne estis taugai. Taugai por la celo. Char ili avis apartan intereso. La uno trupo idee superpotenzoi. Compreneble ne estas taugai, ne estas desirintai por la celo di sigi la agresintoi della di sigi la agresintoin della agresitoi dell'agresitoi. Ciar ili avas aparta in intereso incomprenibile. Iru. Yes, ci vi comprenas che mi diras, Giuliano. Yes, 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 yes. Presco, presco. Restas qui minuto in. Bon, 5 minuti. Resta 5 minuti estas la subjecto. Do in tiu ocaso vi ne devas usi accusativon. Estas malfacile por vi disigi la subjecto dell'obiecto. Yes, ne gravas. Vi Yes. devas ciam
pensi che più farà sac agon che più riceva sacco. Ne estas facile por mi. Bene, nel mio opinione è questa squadra. Se vi pensa, spritio vi può bastire. Yes. Buon volo. Dauri la Buon, buon, buon. lega. Se tio ne occasis cai ed identigis en la milito in Bosnio cai Erzegovino. Egemon, Mi sia scrivi. Yes. Mi vi descrivi anche un sias leghi. yes, comprenibile, yes. Estas chi è il carabinisto? Uno scriva yes. legas. Buone. Membroi della sicurezza consilio de uno per sia armita formazio vocis un profor Yes, un profondo. creis operazion nomitan conservado della pazzo Yes. sed facte gi favoris agresintoin. Agresinto in. Agresinto in, yes, mi diris agresinto in, ma. Favoris agresinto in chi una chi estis favorit agresinto do Yes. chi favoris agresinto yes La e un ple. da tempo ni avas ancora o Giuliano 2 minuti. 2 minuto yes buon volo da Ulrich nur 1 minuto car char poste ni devas Yes. saluti. La plei respondenza persona por citiui situatio shainas estinti la generala directoro de uno utros gali. Shainas. Yes. Butros Gali. Estas du foje Butros. Mi ciam demandis, kie al Butros Butros? Du Butros. Ne Butros Gali, sed Butros Gali. Ah, mi pensis Eble che estas. la gepatroi de tiu homo ne havis fantasio, mi opinias. Ah. Butros Gali. Mi pensas che estis Dell'Africo. Scribis No, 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 malcorrecte. la nomo estis vere Butros Gali. Ah, Yes. ok. Dell'Africo Mine Maurizio. memoris de chiu lando. Yes, sed la nomo estis Butros Gali. Yes, Kai mia opinia gli amici. sebe. Tempo finigis, che Yes. amici. Resta solo un minuto. La patro ne estis contenta de tiu filo. No, ili nomis la filon Butros Gali. Eble estis problemo con Ezzino. Bene, tempo finigis, bonan nocton e multa in bella in sonjoin. Dani con Gis Revido. Buon Giuliano, che Gis buona Revido notte a mercrede? Gis Revido mercrede? Mercrede mi eble mi havas problemo in char mi esto sen Luca char mi havas schermon mi devas sequi la teamon sed ne gravas char la tiu ci articolo